Loirabra punsi khongchat thelida miyoibagi wakhal isagi apamba khudingmak thungda yade leibra miyoiba lamchatna kadomda khongfamna kadaida lot khrabra thamoi ado uva phangda maikhumda haidoklarone afaba Laichilna atiya pumbamam sinkhiduna akiba fanglaba saklon amada pairakle onthokna sunak laboy ikut asimakna lamba fangadaboi su ninglure adubu fangadra tasingnadi fangloi tarang thoklamba numit maso amuba laichil mahakna ngamduna namsilladuna thamkhre laichil nubi singda yengduna sambu base haiti ado atiyase akiba fangne lok tamna chalukhi gadoira ajaina chalukhi se lokta insang singse chamakse isasu senglakse nungai pane hoi ado yamna kuiragumse satlaklase hoi ne nongsu jutharakadaba maleba hiyai thanglen satuna demon ani adugi mamangda afawa saduna laikhrabani demon sing aduso mi usite khan hiyai bu hatlage haiduna hiyai tamna chongsilakle hiyai pairamba thang aduna haidatuna ani aduga lanthengnari achamba mi amadi nattabana hiyai so demon sing aduna henjin mangamde hiyai na oina demon amagi manga choplawna kakre adu ubada atopa ama aduso maning khasik hali manga kakkhrabaso amuk hanna samjilakpani maramdi makhoigi hatfamda thindabana hiyai ngakna masa pumba amuk nongna samgalakliba deman aduda yengduna masa mathanata sonjakre ai thanada jalhobana faragani matang tanja adu lauduna yamna thuna sagol aduda kakhaladuna thaukhre kirakpani mahak ado asumna laibak phabana mahakti hinghauredo hiyai konung tamna adumak thaukhre umang aduda lairiba thoibage memchaga hantar ani aduga awaba tarakadawribra ining thauna manai masen thaduna senaba haurakle misina si kaya ama tholakpadagi hojik khakta gya lakpani lupa chakna aya lakcheida makhoina lotliba mafam asidi ukhrum natana atopa mafam amadasu leitena as karam changani aibo moirangda hana so heudre laimarim biso kari ukhulda phaine ma adudi atopa mi thaduna phan batare yenglase moirangna purakpa ngamra haiba do ngamdragana ngamdabai thokpa moirang mahakso manai masen kya amaga loinana lechilbu thiba chatkhre adumakna moirang ukhrulamdambo chingnakhiduna ukhrulamdamda ningsengi manakta leiber yengluse haina lakhrabani kamdongni tawrisidi maikei marima yeknaba majaibe ma sauna konungi gajaw aduda changlaktuna masado asawo pumbu fudorai masigitanu haibi hantarasiso aigi lambisida yamni yetleda mabuso aigi lambidagi kaktuna hantok halasira noina pangal helaso fatalo singdi kanana henba khangloidrado awanupi magi kadagi kanna laurai kanalei chaklena masilo aigi achan mami khara lakani wafam mado hek laukhibaga wakhal yamna yangkhibagi mongda sor asangba ama honkhre tapnaso machinda sonki kanano aigi lambida yetkadaba hantar oiraso demon oirabaso loina hatokhangani akhuba majaibe magi wakhal thamoi chawi hairamba minungsi leibini hairamba majaibe ma lamdam kaida chatkhravage sagi lamchatna ngamlaktuna thotna urambi mahakto onkhri tamthiraba sa ama
Matam madi haukhre numidang haido oisilakadawre nganna halakke hairamba lechil halakpa leikhidre adumna tawrabadadi thamoi madi kadaida leiba yada pakhatle soklabasu yenglurage khanna ringambu kawrai ima lingam su changlaktuna kari tawre ichanupa lok taba lambi se kadonda chatkane karigirani nang chatke haibra hoima sanabu haifet yengluge lakani ne nangbo nangna pakhatlagana sidagi dum chatlo loktu leirabani hoima kuiroi satlake nganna lao hairaga numitse mayum leishinkhre hairamduna hathu chelai luingamsu yenghauduna onthoknasu nungsina khraba mankhre khalak cheida luching asum lakpana lok amagi makholdi taba fangi isingna kanna chenthabagi makholni adubu lapna mamlaba lakta nupi khara leibagi samin fanglai adubu magi thamoida pakhatpa ihul pirakliba adudi nupi sing adubu lona yengduna leiriba misak aduni kanano misak ado luching swai laukhiba aduna hathu gamgam chentharai mamit mana hanna yengdaba makhai makhong ado khongfam chada tharo ontharakpani adubu masana fajaduna os onthokpanida adubu ngasai magi mitmangda tarang leikhiba nupi sing adugi mitamdo leiramjre manakta mitna sagatuna uruba mamira natragana karamba wakhalgi turina yekluriba saktamno kanna kawrai sana mana kaubagi khonjal adu tabadara natraga karigino uchek sangu paikhiba wakhal madi warakle mikhup aduda kadaida chhatkrabano khanbada thamoi niknik laurakle adubu maningdagi tapna ai sidalaye haikhibaga nanghauba nate phat onthorai nupi amma leplamba ado ubada haraungnaso pirang thangnaso khanggon konsinkiba male aina nganna halo haraga nangna asumna chathoga ai lebe yadi khangdabra mathangdagi nangna haiba nataba amada tawjararoi furit asisu loina motleni se ai kanthoke haiduna makhut aduna nupa adugi thaba waida pakliba amotpa ado tamna kanthoi ngasidagi nangga aigagi nungshiba henkalaklani aina changyingbani aina mikup amatang thadokpada nangdi leiba ngamdabai lai boy mikup ama thadokpada leiba ngamdaba aina punsi chupagi thadokladi karam leiba mang thabiro samse amta porakhige haiduna nupi ado leithorakle luching nupi adugi khudang ta phaduna nakna chingsili nupi aduso luching mai thonga nakna leire do nupi adugi sakdam ubada kanano na aigi sana kadai de le nupi aduna luching mufat illaga makhong yangna thangduna gamgam chenthakre luching su nupi adubu phangda yade matagum tanarai adubu khara chelamlaga mathabak mapa aduda kanna thilakpagum tawrakpani makhut aduna chena paisin leimai aduda makhu saukre makhut aduda su singli chauna amubu machuda chelakle mamai mamit amubu machugi singli wakhaldana wahai ase nataba atopa ama tagi fangkhidre wahai adudi lechil bahalo sana bahalo karisu tawda panglamba misna ani amubu machuna kupsankhe kupsilamdai mikupta yamna tapna sonkhibani sana adubu mapom phana khumkhrabada chaklipkhre fuk hawgalaga hatkani aina tapna themduna hatkani pakhatpa adumak thokhalare thokhaningda adumak thokhanbire karino tawbiriba
Luchingbu fataba demon ama onthoklambaga loinana lechilbu yekpa demon ama so helamle. Thoklaklagani tasengna demon mahaka hunter sanagagi lan amadi karigi aduk yingsinbra makhoi anida. Chafu kairaga kwakna haraubagom chapchana thokadawri. Muramba misna hanagum onkre yamna hautana phaina chingduna noglei. Masa ado hanadagi saruk ani hena pakna masa sagan adudagi fandorakle. Makhut aduda mai hawraktuna manakta horamba maral kari amasu leijadaba ujaw ado mai nagrang thakre. Matam amada nang bukan ba thoklakpa mahakna nangi thawai lawnaba lakre. Masi kanana thokhanbano nangnani. Lechilna sangai yawraklabada luching leiramdaba aduda isau langli. Aina karim chatkano hairamlaga ima ka chachige ma. Ichanupi nang thiruni chatkibani thengnaraktabra. Thengnarakte aikhoidi asom nakande halai. Oh madi sidagi kumkhibani aduna oigani. Hainaringai luching kakhalai. Ma ubada lechil jangsilaklaga nasa soli tumina potharamo hairamlaga. Ai game tawde. Engonda kanana kari tawba ngamdawriba. Khajik non tharaklaga nupi adugi mai mapa chapchana. Ai demon ne haiba khangni dudi. Wafam mase hairam satnon khatkre. Aduga lechilbo na thairam makhong adu thangsinki. Lechil ngakna sakti helaklaba chala. Masa kanna ure. Adubu karima mata khanjanda masagi mathauda mai onsinkre nupi ado. Somda ngasai chenkiba nupi ado kana masunate nganthoini. Machinda harau so sonduna chelai. Aingonda usitrabadi khanglaba. Lechil hosana nangdi loireko kanade siza fangnaba amung hotnarurage. Mana tharokpa sagoldo fatka khatlaga khurup yangna thawkhre. Makhut macha ama khakna asum yawna tawba ngamlaga mapum pairiba nahaknadi karigi ngamloi sakti sing. Ngasise Purnima numitni. Purnima oibagira nupi adugi managanda tariba mami mayek sengna ngasidi kapthorakle. Mani adubu ngasidi magi hantarama oibagi saktina namsiladuna thamkhre. Chak ising charase haina kaungnabaga chanaba tawnari. Lechilna se luching pirakliba aduda yengduna ai sigumbase chaningdene ima sansa chage. Haima leine nangi nupise kananama aigi nupini haino. Wafam aduda munna luching buloina yengnari. Ningseng ngakna nakhoyani natayna naw natrabadi kana. Itay inaw oigadaba guidrabani. Itay inaw mukti natri. Kanade sansa puthoro. Nupi amana sansa puthoraktuna chaba hawkre. Lechil khajik sauning lai hawchiki wangang sangang aduda. Faina yenglamlaga maso magi chafam thokpa chai. Somdana kamdawri umang adudani. Tonawga nakton thoibaga memchagabo kupna senabiribani. Ani ado yum adugi mapan aduda mai tiktuna wari sanari. Demon sing asiso loiraklani. Ekoiso amu kainarakpa tarido. Nakton lemhauriba demon kharase achambadi oigadaba mandi. Ekoiso achambadi nati kaino. Ani ado asum wari saringai adudani miyoi ama makhoibu yenglambagi maong ama tawramba ado. Tonawna kanano nakton thangsalo. Ani ado thangsatuna tamna changsilai asong marak aduda asum. Khanghaude nupi amana naktongi mangaksam aduda makhujin asangba aduna kanna mekhari. Nakton wana
Tonao, thang ado thao. Tonao so thang ado haigalaga yansilai. Adubu nupi aduna yamna yangna paisilaga masu ta metkre. Machindagi sauna soli. Nakoi hantarase. Amukta hatki haiduna lumlakpa kuirabani. Ngasidi phanglidana hatpa. Tonawu sakina mahaki akanba saktina makoka masaga tongana setkre. Nautonsu makhauri adudagi I sinthari. Masu chene na bohona bada sakina mamangda fatpai silaktuna makhut aduna nautongi mabuk fauna lengkre. Khangbra atay hantardi aini loina hatkani. Somdana loyaga tanuga chaklen aduda gauramle. Tanuna loya chaklen ase charaga ima hoigi manakta chatlusi. Hoi awal apa khara hangusi. Nangsi loinaraga sum nungairi. Chana da wa famama paksilaklaba aduda tanu harawa fawrai ikairapso. Masam ado khazikna laduna. Nungaibani. Kainom hangina loya. Kay. Ay si pasabra. Maitay amaga kanana hengeba. Loya tanugi maithong aduda munni yenglai. Aduga. Maitay na taba makay heli. Iramdam si tabi habro. Yes. Naramdam kangila ini iso. Yari lepo. Yaurito. Ay wangang ba liplagadabani. Majaybi mase sum makok chakli. Yari he. Ani ado changlakpaga majaybi mana harau ko silai. Changlo. Ngasidi leimarimbi iningthau yauna makhoi tarukni chadawriba. Ningthiba una saba amada chanabasing ado loina sem saramle. Iningthauna donganba chakri amada famduna harai. Haurasira. Haina mana hana chaba hawi. Atay aduso makhoigi matung inna chai. Iningthauna. Kari. Tanu. Deman masing kaya khakta ngairabagi. Iningthau. Supnagi makhoi taru khak ngairabani. Adubo tasengna thiba phangdriba asi khakta ngairi. Loisinaba tawrasi. Aiso inai kaya tharaklage. Mafam khuding makhoi bu thirasine. Hoi phagani iningthau. Leimarembina. Tanu, nanga lechilga supun badai. Aw, punjay leimarembi. Aikhoina phadringai masana khangna kolungda lau hayu. Mafam kadaida lei haiba khangjadena naidi. Tasengna khangde. Hoi leimarembi. Asomna makhoisu chaba thakpa loisinkre. Loyaga tanuga majaybi malangnena thindorakle. Ahi adum lehaurage nakhoi ani chatpiro. Haiduna nofe tawsilai. Tanusu hoi hairamduna loyaga makhoi ani thoibu hoina leiriba umang adomda oina laklabani. Khazi awat apa hangnamge khaiduna. Pungado thengkri adum thengkri. Lechilna fam thaduna ani ado tumgadawre. Luchingna makhada thaduna tumbani. Leirang singen ahen bido. Ngasidi kanglamana yaudrabagom uri nupa aduna. Lechil khazik saukiba aduna magi famda kakhatladuna wa amada hairamda tumkre. Luching kangkhan haidoraktuna lechilgi makhot aduda pairakpani. Lechil mahaksu khangna khangan handoi. Kaino nangi mafamda tumluro. Luching mahakna mikup aduda yengkhiba mityeng angakpani. Sauningna yengbasu nate mityeng ado haifam khangdaba mityeng amani. Lechil su ngayaktang wa matangangda yenglaba matung. Hanto. Luching wa nganglamda tamna chathokhige tawbaga lechilna mahaki makhut aduda tapyankre. Aduga hathora makhut namana magi laibak aduda thamlai. Nasasagali. Hairamduna hiplambade sathawalaga famlaktuna fam adudagi makhong sathang thaduna. Leramosida imada hidakare brahangluge. Luching lechilbu munna yenglakladuna
Yare, laurano. Ay kisu tawde. Aykhoy demandi masana dum saaduna laybani. Nathaw saraklano. Akon bagi nathaw saraklano haiba wafam aduda lechel munna yenglai. Kari amaso haide. Adumna yenglingay luching fatlay thokiduna magi thariba fam aduda changduna pothakre. Lechel mahaki wakhal laykonda karino haiba wahang amadi mikup aduda hanglamgani. Adubu maso wa ngangda amuktangdi yinglamduna tumthakre. Somdana kamdauri tanuga loyaga umang adu yawsilakle. Lapna su uba fangi yum ama layba ado adugi mamangda may horambagi ngangli uri. Tanuna hawjik phawba tumthadriba male. Tumlumkhiroy. Wari kaya sanada ani ado fatyaw silakle. Adubu tawramliba adu ubadani swai laungna animak sagol adudagi fan chongthanarakiba. Tanuna hana jensinkibani. Machindasu ngangduna pakatna. Laya, kaino tawramlibase? Si kamaina? Laya su mathasari. Makoygi hantar anina siramliba adu ubadani. Adugi su mathakta tamthiba khusi adudani pakatkibasu. Wakal ama khanglak-lakpani. Kari wakal, karamba wakal. Mani, hantar ani asibu hatlamlaga yum asida lehawriba misak ani adudadi karim amata tawramdabra haiba wahang ama. Luya satchanglaktuna yenglubani. Adubu manung ado ichay na pochay mathong maram amata khangda leiramle. Luya pakhana kawrai. Ima, babu. Tanusu gam chansilaktuna leplare. Luya yam thuna onsilaktuna. Amta thiyo. Ima hoy kadaya chakhrageba. Ani ado chenduna maikai salai khangdaba makai koithi. Tanu thanglamba khongthang chaplepkhre. Karigumba ama urakpagi matawni. Loya so fachanglai. Adubu masuni machin satmen kiba. Karibu urabano. Kanabu oirabano. Aduk pakhatba mi'yeng na yengliba. Aduk sonthaba mi'yengda yengliba. Loya tapna makhol nikna. Sanana aigi babungdi hanglaklaga ai kai haiduna tanu tapna kaino tawramliba asiba ai haiba mapung fadringay makok ado fungawrakle. Mamit ado masing maranglakpani. Kari tawrabano mahakto. Thangnaba mikupta laymay thakta bom turakle. Loya so thawayaw traba mahak ado yenglambade tanuda onsilakle. Tanu kidorage. Haina makada famtharaktuna makhut aduna khasikon khatle. Tanu yamwana mamit mana ngangsangang silaktuna. Loya, kaino matawre. Bu ase maina chakpagom chaina phaurakle. Masidi haroye. Loya na adu kidorage. Tanu tapna matam khara suknagi matam khara ai wakal tararoi ai hucha arure achamba mi mo oiramlaba siramgani adubu ai hantarni matam khara asiba amagum lekhragani karigumba aigi hakjang ase kana amana thengna khiduna Pataba lambida chanan kraba. Ai mapu asimagi nakoy kawkini. Ai hakjang cheksina seno. Nangdi kaigi pongdabi amagum huchariba. Wafam adumagidi pakhumamadi bibiramdre. Tapna momo noktuna milu adudagi pirang marika loinana milu anima usinkre. Somdana konungda majaibe malanglen thoy magi kada leptuna. Aigi lambida laklade aidi haikre loini inthokani. Siramnani hojikti. Lin kharo lin hana chingbadagi chingthoktuna semba huna. Nang hinglom khigadra. Aidi aini majaibe ma. Mikup asimagidama nungai thokladuna pena lauri.
ꯄꯣꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅ ꯑꯃ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ